wanna speak the name of Jesus. On the 25th of December, during my quiet time, and the Lord gave me the prophetic word for 2024. And the prophetic word for 2024 is fruitfulness. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. 'Cause your name is power, your name is healing, your name is life. Yes, it is. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, and we declare it now. Your name is life. Break every stronghold and shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name, your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Come, Holy Spirit, your name, your name is power. Your name is healing. Oh. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Genesis 1:28. Then God blessed them, and God said to them, "Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and every living thing that moves on the earth." And God blessed them. This word, then God blessed them, it is an empowering word. That God empowered them to prosper. God empowered them to succeed. God download everything that they need and all what it takes for them to be fruitful and multiply. Sa download taka tu na Kalou ki na bula ni tamata Na nona inaki ni Kalou o iko, for you to be fruitful and also to multiply. Shout Jesus from the, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, and Jesus in, oh, Jesus in the darkness over me. Shout Jesus for my family. Shout Jesus for our city. I speak the holy name, Jesus. Jesus was coming to Jerusalem. They took branches of palm trees and went out to meet him. And they cried out, saying, And Jesus, when he had found a young donkey, sat on it, as it is written, "Fear not, daughter of Zion, behold, your king is coming, sitting on a donkey's colt." His disciples did not understand these things at first. tukuna tiko ena Same 95 tikina e 1, ni toro mai, meda vakacaucautaki Jiova, meda lagasere ena marau vua na uluvatu ni noda bula. Kerei keda meda tucake vata kece, meda mai vakavinavinakataka na Kalou ni veikalou kei na Tui ni veitui. Sa Kalou cecere ga, sa Kalou cecere ga, meda laveti koya, ni sa Kalou cecere ga, sa Kalou cecere ga, sa Kalou cecere ga, meda laveti koya, ni sa Kalou cecere ga, sa Kalou cecere, cecere ga, sa Kalou cecere. Ena vanua e dravuisiga, ena vanua ni karamaca, au vakasaqarai kemuni ena veimataka. Na yaloqu e tagica, na yagoqu e gadreva na nomuni, nomuni serau ena vanua, ena vanua ni dravuisiga, kemuni na Kalou kaukaua, Kalou levu, Kalou yalodina, Kalou vinaka, Jiova Nisi na Kalou ni valu, Kalou dau loloma, nomuni loloma e sega ni vakaiyalayala vei keimami na luvemuni ena mataka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu na icegu ni bula o ni solia wale tu mai vei keimami. Rawa ni keimami mai qaravi kemuni kina Turaga Jisu ena mataka nikua. Keimami vakacabora na nodrau bula na neimami peresitedi, Talatala Suliasi Kurulo, marama watina Radinimera Kurulo kei na nodrau vuvale. Keimami masu ni o ni na vukei rau ena kena liutaki vakadodonu, vakavinaka na neimami soqosoqo lotu, na CMFI e Viti kei na veiyasai vuravura kece ga. Turaga Jisu, ni vakasinaiti rau ena vuku, sa lako duadua ga mai vei kemuni kei na Yalomuni na Yalo Tabu ena mataka nikua. Keimami vakatusa na bula qaqa, bulabula vinaka, bula dede, kei na bula vuavuai ki na nodrau bula kei na nodrau vuvale. Keimami sa masuti kemuni nikua Turaga, ni o ni na sotava kece na nodrau gagadre taucoko na nomuni tamata, me vaka e kaya na nomuni vosa ena Same 37, tikina e 4. Keimami vakalesuya vei kemuni na cecere, na lagilagi me nomuni tu ga ena mataka nikua. Turaga, keimami nanumi ira na neimami daukaulotu mai Aferika, Europe, Esia kei na Pasifika. Na loloma na Kalou ni qai dolava na katuba ena kena wasei na kosipeli ki vei ira na lewe ni vanua. Ni maroroya na nodra bula mai na veinaki ca ni tamata, na veitauvimate kei na vakacalaka kece ga. Ni vakaduria mai e lewe levu na tamata yalodina ena kena tokoni ka vakatetei na itukutuku vinaka. Vinaka vakalevu na nodra yalodina kei na vosota ena vuku ni ka cecere ko ni sa kacivi ira kina. Ni vakayaloqaqataki ira na neimami daukaulotu ka vakabulai ira era tauvimate. Turaga, ni sotava na kedra na medra ena veisiga yadua vakamatavuvale. Turaga, keimami nanumi ira na neimami itokani itabagone ena neimami vanua lomani qo ko Viti ena mataka nikua. Na dredre era dui lako curuma, so era biliraki, veilecayaki ni kavoro na matavuvale. Levu era tauvimate tu, yalolailai, na mosi kei na rarawa ni bula era dui lako curuma. Turaga, ni vakabulai ka vakataudeitaki ira kece. Ena Jeremaia 29:11, niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, ka me na solia vei kemudou na inuinui vinaka ena gauna mai muri. Vinaka vakalevu Turaga na dredre era dui lako curuma, ni ko ni na vakaraitaki kemuni vei ira na gone. Keimami kerea ni vakalougatataka na neimami soqoni ena mataka nikua. Keimami masu ena yaca i Jisu neimami Turaga ka sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Ni sa yadra vinaka na isoqosoqo lotu. Ni sa kidavaki kece ena yaca talei na noda Turaga ko Jisu Karisito. Ni sa kidavaki tiko yani mai na World Harvest Centre, Culture Road, Kinoya. Nikua eda mai vakananuma tiko na nona curu vakatui ki Jerusalemi o Turaga Jisu. Maciu wase 18 tikina e 20, e kaya, ia ena tikina ni soqoni vata oqo, lewe rua se lewe tolu cavuta na yacaqu, au sa tiko ena kedratou maliwa. Sa da kidavaka na Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa da kidavaka na noda italatala qase, Reverend Suliasi Kurulo, kei Radini talatala, Naumeri Kurulo, kei na nodrau matavuvale vinaka. Sa da kidavaki ira na veitokani vakaitalatala kei na nodra matavuvale, qase ni lotu kei na nodra matavuvale. Eda kidavaki ira tale ga na neimami ta, na, tutu, bubu, nei kei na momo. Ni sa kidavaki tale ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena lotu kaburaki nikua. Bula, namaste, malo lelei, kia ora, monitor, bula re, e cola vina. Vinaka vakalevu nomuni digitaka na World Harvest Centre mo ni mai sokalou ena mataka nikua. Sa neimami masu ni kemuni na vakalougatataki ena lotu ena soqoni ena mataka nikua. Au kerea meda tu cake meda cavuta vata na raivotu ni soqosoqo lotu. Rua, tolu. E duri na Christian Mission Fellowship me vakacerecerea Turaga ko Jisu Karisito. Ka tukuna ena kena itukutuku vinaka vei tuberi kei na vakaqaqataki ira na tamata vakabauta, me ra bucina cake na veilomani kei na veikauwaitaki ena kedra mata, ka rokata me bibi taudua na vakalotutaki ni vuravura. Au kerea meda cavuta vata na noda vosa ni yalayala. Rua, tolu. Oqo na vosa ni Kalou. E tiko kina na inaki ni Kalou vei au. Oqo na kabasi ki noqu bula. E tukuna na sala meu muria. E cina ki na yavaqu ka rarama ki noqu sala. Au vinakata na ka e tukuna na ivola oqo. E noqu na ka e tukuna ni noqu. Au rawa ni cakava na ka e tukuna ni rawa ni cakava. Au na tamata yaco ena ka e tukuna na ivola oqo. Ena yaca i Jisu, emeni. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena macawa oqo. Ena siga Moniti eda na veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tuba vakaisoqosoqo lotu. Lotulevu ena 7 na kaloko ena yakavi, na sota ni Turaga ka na qaravi tiko ga ena nomuni dui vei mentor groups. Era na qai vakadewataka yani na vanua ni sota na ilesilesi mai na vei mentor group. Ena Siga Vakarauwai mai na 6 kei na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena mataka lailai, ena Siga Vakarauwai mai na 6 kei na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena Siga Vakarauwai mai oqo. Wase ni koro 19, 20, 21, kei na wase ni koro 22. Oqo me baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Sigatabu. Na macawa mai oqo eda vakananuma tiko kina na nona mate ka tucake tale na noda iVakabula. Era na drama vakamatanataka tiko na noda itabagone na Sigatabu bibi oqo, na noda gauna ni lotu. Ena Vakaraubuka eda na lotu ni Siga ni Mate tiko kina. Ena tekivu tiko na lotu ena veimama ni 9 ena mataka. Ena qaravi tale tiko ga kina na noda vakayakavi ni Turaga. Ena Sigatabu, na lotu ni Tucake Tale ena tekivu tiko ena veimama ni 9 ena mataka. Na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Praise the Lord. Same wase 118, tikina 17. Au na sega ni mate, meu tukuna na vinaka i Jiova. Bera ni tekivu noqu tukuni yalo, meu vakamacalataki au mada vakalekaleka. Na yacaqu o Ilaitia Qio Benaca, au na gone ni Ovea, Bautelevu, vasu i Kocoma, Qamea. Meu talanoataki au ga vakalekaleka. Ena rua na yabaki sa oti, tarai au kina e dua na tauvimate levu, kau curu kina ena valenibula levu e Suva. Au curu me rua veimama na vula. Au curu ni ratou tukuna niu a lepto. Sa lai toso tiko noqu tauvimate, noqu curu. Sa ratou tukuna ni ratou kunea tale e dua na disorder ena noqu dra. Ka ratou tukuna ni na mate ya e dua ena milioni ena loma ni Pasifika. Au vakavinavinakataka na Kalou, au kila ni dua tani na nona ituvatuva na Kalou noqu bula. Dua tani na nona kaci. Au taura gauna oqo meu vakavinavinakataka kina na italatala qase kei na bula i Radini Mere, na bula veimasulaki kei na veivakayaloqaqataki. Na ratou ibula na qasenivuli Sunday school ena vuku ni veisiko kei na veimasulaki, veivakayaloqaqataki. Na bula nei Aunty Ma sa mai yali yani. Au vakavinavinakataka na Kalou na nona bula. Ni ena noqu curu ya au vulica e vica sara lesoni lelevu. Na kena imatai, na level ni ka e yaco vei iko, o na rawa ni mesataka mai kina na kaci ni Kalou na nomu bula. Au kila ni noqu curu tu ya, au dau sarava vakalevu na lagasere dau caka tu enike. Au vakavinavinakataka na Kalou ni kauti au mai na Kalou, gauna oqo au sa dua tiko vei iratou na dau ni qiriqiri. Au vakavinavinakataka na Kalou ni vakayagataka noqu bula meu vurevure tu kina veivakalougatataki ena levu na bula. Kena ikarua ga na kawa vakatusa. Na kawa vakatusa e gusumu e kaukauwa sara. The life and death is in the power of the tongue. Na ka iko vakatusa e gusumu e bula. Au vakavinavinakataka na Kalou ena gauna au curu tu kina, e dua tu ga na vakatutusa e lako tu mai gusuqu. Turaga, ni vakabulai au me laurai nomuni lagilagi na noqu bula. Au vakavinavinakataka na Kalou ni qai yaco me vaka kina ya. Kena ka otioti ga au via bolei keda tiko ena mataka vinaka nikua. Sega ni kila na cava iko lako curuma tiko. Dredre cava iko lako curuma tiko. Au kila ni tiko na Kalou, kevaka sa rawa ni caka vei au, koya tale e rawa ni caka vei iko. Au vakalesui vei koya na lagilagi, na cecere me nona tiko ga. Vinaka. Sa dredre vinaka na soqosoqo lotu. A gone ni cava qo? Io, a gone ni soli. O na vakila vakacava na talei ni soli ka? E vuqa na turaga kei na marama lotu era sa vakila na talei ni soli ka ena vakabauta. E vuqa era sega ni kila na talei ni ka oqo. Au gadreva meu wasea vei kemuni na sala ko ni rawa ni veisautaka kina na nomuni soli ka ena dua na lakolako uasivi ka talei cake. E vuqa na lotu vaKarisito era sa vulica me ra talairawarawa ki na ivakavuvuli ni Kalou ni soli ka. E sa rawa mo kila na kena talei ka qai wasea na ivakavuvuli oqo vei ira tale eso. Ni matai, na nomu kila mo dau ni vinaka. Mai na vakatekivu ni gauna, e dua na Kalou a buli keda kina na Kalou me da dau ni vinaka. Ena Vakatekivu wase 1, tikina e 28, e kaya, a sa vakalougatataki rau na Kalou, a sa kaya vei rau na Kalou, drau vakaluveni, ka tubu me lewe vuqa, ka vakamalumalumutaka, ka lewa na ika ni waitui, kei na manumanu vuka, kei na veika kece ga e qasi voli ena dela i vuravura. Taumada, e dodonu mo kila na bibi kei na dau ni vinaka. Ena Veiyalayalati Vou, e rua na vosa vakamacalataka e dua na dauniyau. Ni matai, e vakabibitaka na nona tovo mai ki na gone, kei na karua, na kena dauniyautaki na nona iyau ni dua na turaga kei na nona matavuvale. E vakabibitaki na itavi ni dua na dauniyau se koya me raica na kena maroroi vakavinaka na iyau. E rau tautauvata na rua oqo, baleta ni rau vakatulewataka na veika raraba me baleta e dua tale ka okati kina na nona iyau. Na noda dauniyautaka na veika kece e nuitaka vei keda na Kalou, e yavu ni soli ka. Na veika kece eda tokona, eda marautaka ena vuku ni loloma soliwale kei na vinaka ni Kalou. Sa solia ki ligana ko koya meda dauniyautaka na veika kece e taukena. Me vaka na nomu turaga, o koya e namaka mo dauniyautaka vakavinaka na veika kece e lesia mo qarava. Na rai vakalou oqo e vukei keda meda kila vakamatata na inaki ni noda bula. Eda bula tu oqo me vakalagilagia na noda Kalou ena noda vakayagataka vinaka na noda gauna, noda taledi kei na noda iyau. A sa lako mai na noda Turaga ka vakasaqarai ira, ka vakabulai ira era yali. Sa vakaroti keda ko koya meda taubada tiko na kena vunautaki ni tukutuku vinaka vei ira na noda itabatamata. Kena karua, mo yalodina. E dua na vakaro ni bula ka ivakaraitaki iko na nomu Kalou se nomu lakolako ni soli ka, se koya mo yalodina. E kaya na apositolo o Paula ena imatai ni Korinica wase 4 tikina e 2, e kaya, a sa gadrevi vei ira na dauniyau me ra kune ni ra sa tamata dina. Na yalodina e rawa ni veitautaki na nomu talairawarawa vua na Kalou ena veisiga yadua kei na veika e kacivi kina na Kalou mo cakava. Eda dikeva e dua na dauniyau nuitaki ena veikatuba eso e dolava na Kalou, ka vakatubura tale ga ena veika e solia vei na Kalou me basika kina vua uasivi duadua. Kena katolu, bulataka na bula vakalou. E bibi na vakaro ni yalo ni dua na dauniyau, e vakasalataka o Paula ena ikarua ni Korinica wase 9 tikina e 7, e kaya, me ra dui solia me vaka sa vinakata yadua ena yalona, me kakua ni voraki se vakasorovorovataki. Ia ko koya sa solia na marau sa vinakata na Kalou. Se me vaka e tukuna na iVola Tabu, na Kalou e marautaka na tamata e dau soli ka ena yalo mamarau. Na vosa vakabua e vakadewataki me marau. E hilaros, ka da rawata mai kina na vosa lasa. Na soli ni veiliutaki ni Yalo Tabu se koya me soli ka ena yalo nanamaki, reki, marau, na dredre sara mada ga. Kena ikava, mo kila na vakayacora nomu itavi vakadauniyau. E dua na itavi levu kei na kalougata vua e dua na dauniyau vinaka, oya me wasea na itukutuku ni loloma kei na ivosoti ni Kalou, ka kauta tale ga mai na veisau ni bula. Sa solia na nona Turaga vei ira kece ga na lotu vaKarisito na ivakaro me ra lako yani ki vuravura ka vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na noda itabatamata. Ena veivanua kece ga e qisi ira na tisaipeli ena veimatanitu kece ga. Na ivakaro oqo e vakatoka na lotu veimakawa me lesilesi cecere. Na nodra itavi na tagane kei na yalewa yadua era vakatusa na Karisito me iVakabula ka Turaga. Kevaka eda talairawarawa ki na veikacivi ni noda Turaga ka dauniyautaka na veika kece e nuitaka vei keda na Kalou, eda na raica na ilavo levu tosoya cake kina na nona matanitu, ka vure mai na iyau e gadrevi me yacovi ira vica vata na bilioni ni tamata ena vuku i Karisito. Ena Maciu wase 6 tikina e 21 e kaya, ni vanua sa tiko kina na nomu iyau, ena tiko tale ga kina na yalomu. E rawa ni kila na ituvaki ni nona bula vakayalo e dua na dauniyau ena veika vakamareqeta, na nomu vakayagataka vinaka na nomu gauna, nomu taledi kei na nomu ilavo. A ivakatakilakila na nomu matoa vakayalo, baleta ni ko vakamareqeta ga na ka e bibi kei yalomu. Cuva sobu mada na masu, masu. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na siga nikua, au masu kemuni na vakalougatataki ira na nomuni tamata era mai solia na nodra ikatini, nodra madrali, nodra isolisoli vei kemuni na siga nikua. E dina na nomuni vosa na yalayala e kaya, sa kalougata ko ira sa solia mai vei ira sa tara. Filipai 4:19. Noqu Kalou ena sotava ni gagadre kece ga, me vaka sa vutuniyau vakalevu sara o koya ena vuku i Karisito Jisu. Au sereka na bula e vuvei ena veitiki ni nodra bula, mo ni laveti, mo ni rokovi duadua ga Jisu. Keimami cuva ka masu, sega na yaca tani, yacamuni Jisu na neimami Tui ka iVakabula dina, dolava duadua ga. Emeni. Keitou sara na dau caka saumi, ratou caka tiko kina isoli. Keitou tale ga na matasere, me dau tiko na ratou sere vei kedatou na siga nikua. Naka. Ni se vo tiko ga e 168 na aua ni bera ni mai mate kina o Jisu, e levu sara na dina eda vulica mai ena Maciu 21. Ena Maciu 21 tikina e 1 ki na 11, e tukuni kina na nona curu yani vakatui o Jisu e Jerusalemi, ka ra kailavaka mai na tamata, Osana vua na luve i Tevita, sa kalougata ko koya sa lako mai ena yaca ni Turaga, Osana ki cake sara. Eda na vakatusa tale ga nikua ni o Jisu Karisito na noda Tui. Ena kena tikina e 12 ki na 17, sa vakasavasavataka tiko na valenisoro o Jisu, qai kaya vei ira, sa volai na noqu vale me vakatokai me vale ni masu. Ia dou sa kitaka me nodra qara na daubutako. Na dina eda vulica eke ni yalomu na vale ni Kalou. Na yalomu na vale ni masu, meda kakua ni cakava me qara ni daubutako. Ena kena tikina e 18 ki na 22, e cudruva o Jisu na vu ni lolo. A via kana tu, e sega na vua ni lolo. A malai ena kena siga tarava ena nona cudruva o Jisu. Eda raica eke ni cata o Jisu na bula e sega ni vuavuai. Ena kena tikina e 23 ki na 27, e bolei na lewa e tu vei Jisu. Ena kaukauwa cava ko sa kitaka ki na veika oqo? Ia ko cei sa solia vei iko na lewa oqo? Na dina eda vulica eke e tiko mai ena 2 ni Timoci wase 3 tikina e 5. Era sa vakayacora me vakarairai ga na nodra lotu, ka sega ni kaya mai ena yalodra dina. Mo kakua ni dau veitokani kei ira na tamata vaka koya. Ena tikina e 28 ki na 32, na vosa tautauvata me baleti rau na veitacini. E kaya e dua na luvena tagane, io, ia a sega ni lai cakacaka ki na were ni vaini. A kaya na kena ikarua, sega, io, a laki cakacaka ki na were ni vaini. Eda raica eke na bibi ni kena vakayacori na loma ni Kalou. Meda kakua ni dau vosa lasu. Vuki mada vei ka tiko e yasamu, tukuna vua, kakua ni dau vosa lasu. Na kena tikina e 33 ki na 46, na vosa tautauvata ka baleti ira na dauteitei ena loga ni vaini. Eda raica eke na daukeniwere kei na ka ena kaya na Kalou vei ira na sega ni vua. Rogoca. Ena vakamatei ira vakararawa sara na tamata vakasevaki oqori, ka na lisitaka na loga ni vaini ki vei ira tale eso era na tauri qele, era na dau solia lesu vua na vanua, na vuana ena kena veigauna. Sa tukuna tiko yani o Jisu ni na vakarusai na nodra lotu na Jiu. Ni sa tawa yaga, ka sa na solia yani na nona taba ni were vei ira tale eso me ra qarava. Ena Maciu 21, eda raica kina na veisau ni bula, na veitaravi ni veika e yaco, ka yaco ni bera ni vakoti kina o Jisu ena kauveilatai. E bibi vua na Kalou meda vuavuai, vakayadudua, vakaisoqosoqo lotu kei na matanitu. Na imatai ni vunau ena mataka nikua sa i koya na vua ni Yalo Tabu na reki. Vuki mada vei dua dabe tiko e yasamu, tukuna vua, na vua ni Yalo Tabu na reki. Na tiki ni Vola Tabu, Kalatia wase 5, tikina e 22 ki na 25. Cakacaka wase 5, tikina e 41. Cakacaka wase 8, tikina e 1 ki na 4. Matai ni Cesalonaika wase 5, tikina e 23. Niemaia wase 8, tikina e 10. Matai ni Samuela wase 16, tikina e 14 ki na 23, kei na Same 51. Ena mataka nikua meda vakasamataka mada na sala a buli keda kina na Kalou. O i kemuni yadua ni dabe tiko ena mataka nikua, ni wasei tiko vakatolu. Sa i koya na yago, na loma kei na yalo. Niu raici kemuni yani, o ni rairai totoka, ia au raica tiko ga na yagomuni. na veivale e solia vei kemuni na Kalou mo ni tiko kina. E tiko i loma ni yagomu na lomamu. Na lomamu sai koya na vanua o rawa ni o vakila kina na rarawa, na marau, kei na tikina tale ga o rawa ni o vakatulewataka na ka mo cakava. E tiko tale ga e lomada na yaloda. Na yaloda sai koya na vanua e tiko kina na Kalou. Vakasamataka mada vakalailai na noda dau vinakata kece meda vakamarautaki. Kena imatai, eda vinakata me marau na yagoda. Ka kilai na veika vinaka oqo me ka ni marau se lasa. E so era dau vakamarautaka vakalevu na yagodra na kedra kakana taleitaki, me vaka na chocolate, ice cream, se na kemu toa e wawa tiko mai vale mo lai vakasigalevutaka. Emeni. E so tale e dau vakamarautaki ira mera moce vakalevu. Ia e so era dau taleitaka mera dau cici, mera vakaukauwa yago se mera lako ki na vale ni vakaukauwa yago. E so era dau vakamarautaka na yagodra ni ra vakayagataka na wai ni mate gaga. E so era gunuva na yaqona ni vavalagi me vaka na bia, waini. Qo me vakatakata ga na lomadra ena dua na gauna lekaleka ga. E so tale era dau vakatavako, mera vakamarautaka na yagodra na nicotine e tiko ena loma ni tavako. E ka ni rarawa ni na vuqa na ka oqo e sega ni kauta mai vei keda na vakacegu. Ia e vakamavoataka ga na yago ni tamata. E so na tamata dau qito. Vosoti au. E so na tamata era yadra mai na mataka ka rai tuba, ka raica ni cila vinaka tu na siga, ka ra vakasamataka, au na marautaka na siga nikua baleta ni draki vinaka. Ia e so tale ni ra yadra mai ni raica ni tau tu na uca, era vakasamataka, u, na sega ni siga vinaka nikua baleta ni tau tiko na uca. E so na tamata dau qito. Era dau marau sara vakalevu ni dau qaqa nodra timi. Ia kevaka e druka, era sega sara ni marau vakalevu. E so era kune marau ena nodra kumuna vata na veimataqali ka kece ga. Na leqa ni marau oya ni vakatau na veika e yaco wavoliti keda. Se siga vinaka se sega. Se levu noda ilavo se sega, se ra vinaka vei keda na tamata se sega. E sega ni ca meda marau, ia e vinakata tiko na Kalou me na solia vei keda e dua na ka e levu cake sara mai, sai koya na nona reki. Vuki mada vei ka tiko e yasamu, tukuna vua na reki. Na reki e dua na ka e sa tiko ena vanua titobu ni lomada, sai koya na yaloda. Na reki e sega ni vakatautaki se siga vinaka se sega. E sega ni vakatautaki ena kena sa qaqa se druka na nomu timi. E sega ni vakatautaki ena nomu taura e levu na ilavo mo volivoli kina se sega. Na reki e vakatautaki ena noda veitokani voleka kei na Kalou. Kevaka e dua na tamata e veitokani dina kei na Kalou, na Kalou ena solia vua na reki. Ia kevaka e dua na tamata e sega ni lotu vaKarisito, ena sega ni rawa ni tiko e yalodra na reki. Baleta ni tukuna na vosa ni Kalou, ni sa mate tu na yalodra ni ra sega ni kila na Kalou. Ia, ke dua na tamata e sureti Jisu ki na nona bula, sa na vakabulai na yalona. Sa na yaco me vakabulai vakayalo, ka sa na tiko na reki ena vu ni yalona. Kemuni kila na vuqa na tamata lotu ena gauna oqo era sega ni vakila tu na reki ni Kalou mai na vu ni yalodra. Na vuna oqo, ni sa cavuka tu na nodra veiwekani kei na Kalou. Ke tiko e dua na nomu itokani e koronivuli beka se vale ni cakacaka, o iko mo na dau vosa vua ka dau veitokani kei koya. Ke sega, na sega sara ni dede na nomudrau veitokani. E vaka tale ga oya na Kalou. Keda vinakata meda veiwekani voleka kei na Kalou, meda dau vosa vua ka dau veitokani vata kei koya. Kua ni o vakararautaki koya ena veika ca o dau vakayacora. O na vakadinadinataka na reki kevaka e dina na nomudrau veiwekani kei na Kalou. Eda wilika ena iVola Tabu e so ka ra vakila na reki ni Kalou mai na vu ni yalodra. E dua vei ira o Nimaia. O Nimaia a vosa vua na Kalou me tara na bai kei Jerusalemi, koya ka basu tu. Sa kauti ira mai na tamata ko Nimaia me sa tekivu na tarabai. Ena gauna vata ga koya era basika mai kina na meca me ra saga me ra tarova. Ia o Nimaia e sega ni leqataki ira na nodra sasaga mai na meca, baleta na sinai tu ni yalona na reki. Sa qai tukuna o Nimaia vei ira na tamata, naka. Na reki ni Turaga na vu ni nomuni kaukauwa. E kila o Nimaia ni kevaka era nuitaka na Kalou, ka sinai na reki ena vu ni yalodra, era na vakaukauwataki, ka ra na sega ni lomaleqataki ira na meca. E rawa ni da vakananuma na kadralo oqo me vaka na bula nei Nemaia. Ni tiko na reki ni Kalou ena vu ni yaloda, e tautauvata sara ga kei na waqa tiko e dua na kadrala ena lomada. E sega ni lomaleqataka o Nemaia nodra vakavoliti koya na meca, baleta na reki ni Kalou e a kama tu ena vu ni yalona. Ena Veiyalayalati Vou, eda wilika kina kedra itukutuku na tamata lotu vaKarisito, ka ra sotava na veivakacacani ena vuku ni nodra vakabauta. Na veivakacacani sa i koya na veika dredre eda dau sotava tu ena vuku ni noda vakabauta. E so vei ira na tamata lotu oqo era kau vakavesu me ra rairai e matadra na iliuliu ni lotu. Era vakaroti me ra kua tale ni vunautaki Jisu, ka ra kana kuitataki tale ga. Ena veivanua tale eso era bula kina na tamata lotu, e dau yaco kina na vakacaca, ka ra dau kailavaka na tamata, kauti ira tani na tamata lotu oqo. So era vakararawataki sara vakaca, ka so era vakamatei baleta ni ra vakabauta ni o Jisu Karisito na Luve ni Kalou. E so vei kemuni e sotava beka e so na veika dredre ena vuku ni nomuni vakabauti Jisu. O dredrevaki beka, se ra vakaleleni iko na tamata baleta ni o sega ni via duavata kei ira mo cakava na ka dodonu. Ke sa yaco tiko vei iko, iko mo vakamuri ira era volai, era lotu vaKarisito, era volai tu ena iVola Tabu. Ni ra sotava na veivakacacani, e kama tu ga e lodra na reki. Na iVola Tabu e kaya ni ra nanuma ni ka dokai me ra vakacacani ena vuku i Jisu, ka sa qai vakavuna me ra reki vakalevu. E veicalati beka na nodra veivakacacani e kauta mai na reki, ia e dua na ka me matata ni reki e vakatautaki ena noda veiwekani voleka kei na Kalou. Sega ni ka ni ka e vavoliti keda. O Paula e kila na cava na dredre. O Paula e kila, a biu sara e valeniveivesu baleta ni a vunautaki Jisu. Kemuni kila na ka rau a cakava o Paula kei Sailasa ena loma ni valeniveivesu mai Filipai? O rau tale ga a kama tu na reki ena yalodrau. Na reki oqo e vakavuna me rau lagasere vua na Kalou, ka sokoloutaka na Kalou ena loma ni valeniveivesu. E sega vakadua ni rau vosa kudrukudru ena vuku ni veika dredre rau a lako curuma. Ena icavacava ni bula nei Paula, e a vesu tu mai Roma ka sega tale ni sereki mai. E a bau vosavosa se rarawa? Sega. Na sinai ni yalona na reki e a vakavuna me volavola kina vei ira na isoqosoqo lotu. Dua na ivola e vola o Paula mai valeniveivesu sa i koya vei ira mai Filipai. Na sinai ni yalona na reki e a vakavuna me volavola kina vei ira na isoqosoqo lotu. E dua na ivola e vola o Paula mai valeniveivesu sa i koya mai vei ira na Filipai. Ena nona ivola e tukuni kina vaka 16 me ra reki. Gadreva o Paula me vakadewataka na nodra reki vei ira na tamata vakabauta tale eso. O ira kece eda sa veitalanoataka oti mai, e a kama tu ga ena vu ni yalodra na reki ni Kalou. Dina ga ni ra lako curuma na veika dredre. Ia, era sega ni vakatara me vakamalumalumutaki ira, se me butakoca laivi na nodra reki. Na cava e yacovi Nemaia ena gauna era sasaga mai kina na meca? Na meca saga me butakoca laivi na reki. Ia, na reki ni Kalou e a kama tu ga ena vu ni yalona. Na cava e yaco vei ira na tamata lotu vaKarisito ni sa lako mai na veivakacacani? E saga me butakoca laivi na nodra reki. Ia, e tu ga na nodra reki. Ena gauna a vesu tu kina o Paula, e sega ni vakatara na veika dredre me na vakamalumalumutaki koya. Sa vakadeitaka tale ga o Paula ni reki ni Turaga e qaqa mai na nona dredre kece ga. Ia, sega ni butakoca laivi na nona reki. Ni tiko e yaloda na reki ni Kalou, veitalia ga na ka e yaco vavoliti keda. Na veika dredre eda dau lako curuma, na reki ni Kalou ena vukei keda me na kauta tani na veika dredre. Emeni? E vuqa na tamata lotu e yali tu na reki mai na vu ni yalodra, ka ra sa vakatara tu na veika dredre me na vakatulewa ki na nodra bula, ka sega nodra veiwekani kei na Kalou. O ira kece oqo era sega ni rawai mai na veika dredre, baleta ni ra veiwekani voleka tu kei na Kalou. Na reki e vukei ira me ra vakamalumalumutaka na veika dredre. O sega tu beka ni kila na kedrau duidui na marau kei na reki? Iko rawa ni o kerea vua na Kalou me na solia vei iko na reki. De sega ni tiko vei iko na reki, baleta ni drau sega ni veiwekani voleka kei na Kalou. Ke sa mai vakaleqai na veiwekani oqo ena vuku ni nomu valavala ca, o rawa ni o kerea vua na nona veivosoti ena mataka nikua. Au solia tale tiko vei koya na cecere, na lagilagi me nona tiko ga. Na vua ni Yalo Tabu na reki. Karua ni wasewase. O cei e rawa ni tukuna vei au na duidui ni marau kei na reki? E a sa vakamacalataki oti ni kadrala e waqa tu oqo e vakananumi keda ni rawa tale ga ni caudre na reki ena vu ni yaloda. Baleta ni sa rui bibi na reki, e dodonu meda qarauna me kakua ni dua na ka e kauta laivi na noda reki. O na taroga beka, ena yali vakacava na noda reki? Ena yali kevaka eda sega ni veitokani voleka tiko ga kei na Kalou. Eda na tarova vakacava na noda veitokani kei na Kalou? Ena mai tarovi ena veika e dau yaco ena noda bula. Kena ivakaraitaki. O iko beka o dau vosa kudrukudru, se dau veibataka na veika eso? Ni kerei iko tinamu mo cakava e dua na ka, o qai sega ni vakavinavinaka, se duavata ena marau, o qai vosa kudrukudru se veiba. Kevaka e yaco vei iko na veika oqo, o na raica ni sa na takali yani na nomu reki. Na talaidredre e dua tale ga na ka e dau tubu sara vakatotolo me yaco me dua na itovo. Kevaka o se talaidredre tiko ga vei rau na nomu itubutubu, ena veika lalai sara mada ga, ena sega ni dede na veisau e lomamu. Meu kaya tale, ena sega ni dede na veisau e lomamu. O na qai raica ni sa takali yani na nomu reki. Eda na qai sega ni kila ni da sa tarova na noda veitokani kei na Kalou. Na kena e tarava au vinakata meu vakasalataki kemuni kina. E via qaseqase toka, ia ena rawa ni kauta laivi na nomu reki. Oqo ena gauna eda sarava kina eso na porokaramu ena TV ka ra sinai tu ena ivalavala kaukauwa, se tamata era dau veivala, se sauma lesu na ca ena veigauna kece, se tamata era dau vosavosa ca kei na veivala. Kevaka eda sa sarava na veika oqo ena veimacawa, ena sa savata na retio yalayala na noda vakasama, ka da na qai ciqoma me vaka e sega ni dua na ka e leqa. E vuqa na tamata era nanuma, oi, e sega ni dua na ka niu sarava eso na TV vaka oqo. Au tamata lotu vaKarisito, kau kila na cala ni valavala kaukauwa, vosavosa ca, se na lawaki. Ia, au na sega ni cakava na veika au sarava. Meu talanoataka mada e dua na tamata e tukuni ena iVola Tabu. E tukuni na iVola Tabu ni o koya e lomana na Kalou, ka na yalona e yalo vakalou. O kila beka na tamata oya? Na yacana o Tevita. Ni a se gone tagane o Tevita, e dau vakatawa sipi ni tamana. Ena gauna e se gone mada ga kina, e a sinai o koya ena yala ni reki, ka dau qai vinakata me vakatakila na nona rekitaka kei na nona lomana dina na Kalou. Ena gauna e dau lai vakatawa sipi kina, e dau vakatagitaka na nona api ka lagata na sere ni vakavinavinaka vua na Turaga. Kevaka e tiko e lomamu na reki, o na vinakata mo lagasere ka vakacaucautaka na Kalou. E so beka era tiko eke era sega ni lagasere ena vakavinavinaka, baleta ni ra sega ni veitokani dina kei na Kalou. E dina ga ni ra lotu vaKarisito, ia sa vaka ga e mate ka lala na yalodra. Ena gauna, baleta ni a reki o Tevita, baleta ni a reki o Tevita, e vukei koya, e a sega wale ga ni vakacaucautaka na Turaga ena gauna vinaka, Ia ena gauna dredre tale ga. Ena so na gauna e dau tovolea e dua na pera se laione me dau butakoca e dua na nona sipi, e vukei koya sara mada ga na Kalou me valuti ira tani. A raica, me vakataki Nemaia, ni sa nona kaukauwa na reki ni Turaga. Ena gauna e sa tubu cake kina o Tevita, a yaco sara me tui kei Isireli. A yaco tale ga oqori, era dau lako mai ko ira na nodra meca ko ira na kai Filisitia, ka 1000 na sotia era dau lako mai me valuti ira na kai Isireli. Ia e a sega ni lomarere ka taqaya o Tevita e loma. E a rawa vua me a rekitaka na Kalou ka vakacaucautaka na Turaga, ka kerea vua me vukei ira me vakadrukai ira na kai Filisitia. Ena gauna e sa vakadrukai ira kina na kai Filisitia, e a rawa tale ga vua me vueta na kato ni veiyalayalati. E dua na kato digitaka na Kalou ka solia vei ira na Isireli ena vuqa na yabaki yani e liu. E a vesuki tu vei ira na kai Filisitia, ia oqo e sa vakalesui tale vei ira na Isireli. E a marautaka sara vakatulevu o Tevita ni ra sa lesu tale yani ki nodra vanua. Ka sega wale ga ni lagasere ena reki o koya. O kila beka na ka e tukuna na iVola Tabu? E tukuna na iVola Tabu ni a meke ena mata ni Turaga. Oqori e rawa tale ga ni dua na sala na noda vakaraitaka na noda reki ena mata ni Turaga. Ia ena so na gauna e dau cala na ka e yaco vei Tevita. Ena dua na siga e a vakacegu tiko ki nona vale vakatui, ka rai sara yani ki tautuba, ka raica e dua na gone yalewa totoka. A vakasamataka, au vinakata me watiqu. Ia e kila tiko o Tevita ni tiko e dua na leqa. E sa vakamautaki oti o Pacisepa. Baleta na nona vakasama cala o Tevita, e a vakavuna me kauta laivi na reki sa tiko oti e lomana. A navuca me cakava e dua na ka cala sara o Tevita, ka vakarautaka me biu sara ena mata ni valu na wati Pacisepa, ka vakamatei kina. Oti oya, sa qai kauti Pacisepa mai o Tevita me watina. Ia o kila na ka e tukuna na iVola Tabu? Baleta ni a valavala ca o Tevita, e a sega ni marautaki koya na ka kece e a marau kina. Sa kavoro na nona veitokani kei na Kalou, ka sa vakila ni sa mate ka lala na yalona. A qai vakila mai o koya ni sa baleta na ka cala e a cakava. A dodonu me a sobu ena mata ni Turaga ka masu. Na masu e a masulaka o Tevita e rawa ni kune e dua na Same. E a sobu ena mata ni Turaga ka masu. Mo ni vakasavasavataka na yaloqu, ka ni kauta tani na noqu ivalavala ca. Au sa valavala ca vei kemuni, ka kitaka na ca e matamuni. Vakasavasavataki au, kau na qai savasava. Mo ni bulia vei au e dua na yalo vou, noqu Kalou. Vakavouia na yalo tudei e yaloqu, ka vakalesuya vei au na reki ni nomuni veivakabulai. Ka sa raica na Kalou ni sa vosota dina, sa qai vosoti koya, ka vakalesuya tale vei koya na reki sa tu oti e lomana. O sa rawata beka na reki, e dua na vua ni Yalo Tabu ni Kalou? E vinakata na Kalou mo rawata, me rawa kina se cava ga na ka e yaco e nomu bula. Na veivakacacani mai vei ira na meca, se curu mada ga ki valeniveivesu, era na sega ni kauwaitaki iko, baleta ni sa nomu kaukauwa na reki ni Turaga. Ia kevaka o sa laiva me yaco vei iko eso na ka oqo, na cava mo kerea vua na Turaga? Yalovinaka, mo ni vakasavasavataka na noqu bula, ka mo ni vakalesuya tale vei au na nomuni reki. Au vinakata meu volekati kemuni tiko ga, me rawa ni dua na ka au marau kina. Na ikarua ni vunau. Na yalovinaka kei na vinaka. Tiki ni Vola Tabu, Kalatia 5:22, 24, Luke 6:31, Maciu 7:12, Cakacaka 6 kei na 7. Nikua eda na raica tiko e rua na vua ni Yalo Tabu. E dua vei rau na vua ni Yalo Tabu na yalovinaka. Na yalovinaka sa i koya na noda qaravi ira na tani ena ivakarau eda gadreva mera qaravi keda kina. Oqo e dau vakatokai na lawa kula. Na lawa kula sa i koya na noda qaravi ira na tani ena ivakarau eda gadreva mera qaravi keda kina. E yaga mo qaravi ira na tamata ena ivakarau o vinakata, baleta o na vakalougatataki ka ko na saumi tale ga kina. Na cava na vuna? Baleta kevaka o qaravi ira vinaka na tamata, era na qaravi iko tale ga vakavinaka. O koya gona o na sotava na veika vinaka ni ko talai ira rawa kei na lawa koula ni Yalo Tabu. E dua tale na vua ni Yalo Tabu e gadrevi me tubu noda bula, oya na vinaka. Na vinaka e vosa rawarawa tu ga, io, ena iVola Tabu e kena ibalebale na uasivi. Ia, na cava na ibalebale ni vinaka? Na vinaka sa i koya na bulataki ni dua na bula ka vakaraitaka na vinaka ni Kalou vei iko. Ka na rawa tale ga ni laurai na vinaka ni Kalou ena nodra bula na tani. Sa kena ibalebale oqo ni gauna era raici iko kina na tamata tale eso, era na raica na nona vinaka na Kalou vei iko ena vuku ni sala e vukei iko tiko kina o koya ka sa tekivu me laurai votu mai ena nomu bula. Ni da rai wavokita na vuravura nikua, ena noda itikotiko sara mada ga kei na veikoronivuli, eda kunea ni vica wale sara na tamata era vuataka na yalovinaka kei na vinaka ena nodra bula. Voleka ni veivanua kece ga eda raica na veibasai, na kocokoco, era sa saga ga na ka baleti ira. Eso era na vakayaloqaqataki iko sara mada ga. Isa, kakua ni leqataki ira na tani. Sagai iko ga, qarauna ga na nomu bula. Isa na yalovinaka, na noda qaravi ira na tani ena ivakarau eda gadreva mera qaravi keda kina. Kei na vinaka, bulataki na vinaka ni Kalou e matadra na tamata e duidui sara mai ena noda nanumi keda ga vakai keda. Oqori na vuna e dredre kina vei ira na tamata mera vinaka, yalovinaka, ka mera vinaka tale ga. Na Yalo Tabu duadua ga ni Kalou ena rawa ni vukei iko mo vuataka e ruarua oqo ena nomu bula. Ni sa mate oti o Jisu, era vakasinaiti tu ena Yalo Tabu ko ira na tamata lotu, ka ra soqoni vata tiko ena dua na rumu. E a solia vei ira na Yalo Tabu na kaukauwa ka yaco me veisautaki ira. E a vukei ira tale ga mera bulataka na yalovinaka kei na vinaka vei ira me veisautaki ira. E muri, ni sa tubu na isoqosoqo lotu, era sa bulataka vakai ira na yalovinaka kei na vinaka. E dua na kena ivakaraitaki, era a lesi eso na gone tagane mera lai vota kakana vei ira na tamata lotu ka ra dravudravua. Oqo e bibi sara vei ira na yada, baleta ena gauna koya ke sega na watimu me qaravi iko, o iko sa na biu tu ga, biu sara tu ga. E sega ni dau veivuke mai na matanitu, ka ra sega ni dau vakaraitaka mera cakacaka na yalewa. Dua vei ira na lesi me dau lako li vota kakana, na yacana o Sitiveni. E kaya na iVola Tabu ni a vakasinaiti tu o koya ena Yalo Tabu, ka sinai tu ena yalovinaka ni Kalou, e sega ni dau vota kakana wale tu ga. O Sitiveni e dau volekati ira na tamata, ira ka lomana sara na tamata. Ni ra kauta mai na nodra leqa, e dau rogoci ira ka vakayaloqaqataki ira. Ena so na gauna, eda dau raica ni tu eso na cakacaka donu me caka. Sa lutu sobu beka e dua na vatavata ka gadrevi me vakaoti cake tale. Baleta ni sega ni dua na tagane e tu me cakava, ena veivuke o Sitiveni. A bulataka o Sitiveni na yalovinaka ni Kalou ena sala kece oqo. Me vaka ga na nona vinakata na Kalou meda bulataka na yalovinaka ena noda veiqaravi vei ira na tani. Ena so na gauna, kevaka tauvimate na tamata, ena dau masulaki ira ka vakabulai ira na Kalou. Na Turaga e vakayagataka na bula ni Sitiveni me cakava e vuqa na cakacaka mana. Ia, eso na iliuliu ni lotu mai Jerusalemi era sega ni vakabauta o Jisu e Luve ni Kalou. Ka ra sega tale ga ni taleitaka mera vunautaki Jisu na tamata lotu, se mera bulataka na bula vakalou. Baleta ni sa laurai votu tu na ka vinaka ni Kalou ena bula ni Sitiveni, era sa qai tovolea mera beitaki koya vakailasu. A kau mai o Sitiveni e matadra na iliuliu lotu ka ra tekivu me beitaki koya me vaka e dua na tamata lasu. Ni ra vakaraici Sitiveni, e serau tu mai na matana me vaka na mata ni agilosi. E vaka ga me serau tu mai na vua ni vinaka ni Kalou. A qai vosa cake mai o Sitiveni vei ira na tamata oqori, ka kaya, Raica, au sa raica ni sa tadola ko lomalagi, ka sa tucake tu na Luve ni tamata ena liga matau ni Kalou. Sa rui sivia tale oqo, eratou tori Sitiveni vakaukauwa ka kauti koya e taudaku ni koro. E kea, era sa qai tomika e so na vatu lelevu ka ra vakaviriki Sitiveni kina. Ni sa bibi, sa voleka ni ciba, sa qai masu o Sitiveni. Turaga Jisu, ciqoma na noqu bula. Turaga. Turaga, ni yalovinaka. Kakua ni beitaki ira na ivalavala ca oqo. Au kila ni so vei ira na lewe vuqa oya era sega ni vakabauta rawa. Ena dela ni nona mate mada ga, na yalovinaka kei na vinaka ni Kalou e vakavotukanataki ena nona bula nei Sitiveni. A mate kea o Sitiveni ena siga koya, ia, a sau levu na kena isau. Au kila ni gauna a yaco kina ki lomalagi, a rawa vua na Turaga o Jisu me kaya, Sitiveni, ko sa kidavaki mai ki vale. O iko o sa vakarau tu mo mate ena vukuqu. O Sitiveni na imatai ni tamata lotu vaKarisito e mate ena vuku ni nona muri Jisu. Ia, o ni kila ni o tiko mada ga e vuravura edai na isau ni a mate o Sitiveni. Mai na gauna oya, sa tekivu mera vakacacani na tamata lotu mai Jerusalemi. Era a lako mai na sotia ka dreti ira tani na lotu vaKarisito mai na nodra vale, veivale, ra qai vakararawataki ira. E a tubu cake sara vakalevu na vakacacani mai Jerusalemi, ka vakavuna mera biubiu e vuqa na tamata lotu, ka ra gole na veikoro tale eso kei na veimatanitu tale eso. Ia e dina sara, ena veivanua kece ga era lako kina, era vakatetea na itukutuku vinaka i Jisu. E vuqa sara era yaco mera lotu vaKarisito. Sega ni mai Jerusalemi wale ga, ena veitauni, veimatanitu tale ga era toki kina. A vakatara na Kalou me yaco na veika dredre e Jerusalemi, me rawa ni ra lako tani na lotu vaKarisito ki na veivanua tale eso. Oqo baleta ni vinakata na Kalou me tete yani na itukutuku i Jisu ena veivanua kece ga. O koya gona, baleta ni a vakatara o Sitiveni me laurai votu na yalovinaka kei na vinaka ni Kalou ena nona bula taucoko, e a basika mai kina na vinaka vei Sitiveni kei ira na lotu vaKarisito tale eso. De gauna vinaka oqo mo kerea vua na Kalou me vukei iko mo bulataka na yalovinaka. Se kerei koya mera sarava na tamata na vinaka ni Kalou ena nomu bula. Vinaka. Sa oti vei keda na imatai ni vunau kei na ikarua ni vunau. Noqu masu ni ko na vakarautaka tiko na yalomu na vanua iko dabe tu kina na mataka nikua. A ikatolu ni vunau, na imatai ni vua ni Yalo Tabu, na loloma. Vuki vei koya tiko e yasamu, tukuna vua, na imatai, sega ni karua se katolu, na imatai ni vua ni Yalo Tabu, na loloma. E kaya na nona vosa na imatai ni Korinica wase 13, tikina e 13. Ia oqo sa tu na vakabauta, na inuinui, na loloma. Na ka tolutolu oqo sa uasivi cake na cava? Na loloma. Na tikina ni Vola Tabu e kuni mai kina na loloma ena Joni wase 15, tikina e 5, cava sa wili oti 17. Cakacaka wase 1, tikina e 2 kei na 5. Wase 2, tikina e 1 kei na 47. Wase 3, tikina e 6. Kalatia wase 5, tikina e 22 kei na 23. Maciu wase 7, tikina e 17. Ni da raica kina, e vinakata sara ga na Kalou me da kila e levu cake na ka me baleti koya. Ia ena sega ni rawarawa oqori, baleta ni da sega ni raici koya rawa. E rawa ni vukei keda meda kila vakavinaka cake na nona sala, eda vakayagataka na nona vosa, se na iVola Tabu, se na iyaloyalo ni veika e kilai levu e vuravura, ka ra vakavolivoliti keda meda vakamacalataka tale kina eso tale na ka me baleta na noda Kalou. Da kila vakavinaka na vaini e dau tubu vakalevu ena vanua o Isireli. Na vaini e vurevure ni kakana kei na unu, ka dau tubu ena veivanua kece ga ena veidalana. Era kila na tisaipeli ni Jisu na rairai ni vaini. Kau kila tale ga ni vuqa vei kemuni o ni kila tale ga vakakina. Na imatai ni ka, e kaukauwa dina na tolo ni vaini. A sa qai dau tubu mai e vuqa na tabana mai na vaini kaukauwa oqo. Eso vei ira oqo era leleka, eso era balavu sara, eso era vavaku, eso era lila sara. A kaya o Jisu vei iratou na nona tisaipeli, o yau na vaini. A vakatautauvatataki koya tiko kei na tolo ni vaini levu. Qai kaya vei ira, oi kemudou na tabaqu. Na kena ibalebale oqo, ni da sa lotu vaKarisito, eda sa vakaveitabana ka sema vua na vaini sa o Jisu. Me vaka ni levu na mataqali tabana, e levu tale ga na mataqali lotu vaKarisito ena noda vuravura. Na cava na vuna era dau teivaini kina na tamata? E dina sara. Na inaki ni kena teivaki e dua na vaini me rawa ni o vua. Na vuna duadua ga meda vuataka, na vua e kamikamica. A tomana o Jisu ka tukuna vei iratou na nona tisaipeli ni veitabana, e vinakata o koya meda vuavuai. Ia e sega ni vinakata na Kalou meda teivaini. Vuki mada vei koya e dabe tu qori, sa tukuna vua, na Kalou e sega ni vinakata me ko teivaini. E vinakata o koya meda vuavuai. Sau mada, sau mada vei na Kalou. Na vunikau e tukuna toka o koya, sa i koya na valavala vinaka ena drava o koya me buli cake e lomada. E rawa vakacava me dua e tubu e cake ena valavala e vaKarisito? Meda lesu tale ki na noda vaini me rawa ni da kila. E tiko e dua na sala o na sega kina ni vua. Kevaka o musuka laivi na tabana ni vaini ka vakaliliga ki na nomu vale, ka nuinuitaka me na tubu me vua, o na waraka tu ga e dua na gauna balavu, ia ena sega ga ni yaco. Vakavo ga ke sema na tabana ya ki na vaini, sa o Jisu. E dredre tale ga meda vuataka na vua e vaKarisito kevaka eda muduki tani mai vei Jisu. Ia ni da sa voleka tiko ga vua, sa na qai rawa ni da tubu cake ka vuataka na ivalavala e vaKarisito. Vei kemuni o ni kila na veika me baleta na vuanikau, kei na kau ko ni kila ni tiko kina e dua na ka ena loma ni vaini koya, ka vakavuna me tubu na vuanikau. Kevaka mo na raica na ruku ni koli ni kau, wavokita na tabana, o na kunea kina na ka bibi oqo. E dua beka e kila na ka oqo? Oqo na dra ni kau. Na dra oqo okiti kina na wai kei na kakana kece e domica mai na qele na wakana. E drodrova cake na vunivaini ka yaco sara kei na tabana kei na isoso ni vuanikau. Ke sega na kakana vinaka oqo, ena sega ni vua na vaini. Se vakacava? Na dra oqo ni bula oqo na Yalo Tabu vei keda. Kevaka ena sega ni drodrovi keda na Yalo Tabu, ena sega ni rawa ni tubu vinaka na itovo vaKarisito ena noda bula ka na gadreva tu na Kalou me baleti keda. E so vei kemuni o ni sa raica beka e dua na taba ni kau ni siviraki wavokiti tu na kulina. Oqo na torova na drodro ni dra ena ruku ni kau. Ka sega ni dede sa na mate na taba ni kau koya. Kevaka ena sega na Yalo Tabu, eda na sega ni rawata ka tubu ka vuataka na vua ena gadreva na Kalou ena noda bula. Eda sega ni rawata ena noda vakaukauwa vakai keda. E kila o Jisu ni na gadreva na nona tisaipeli na Yalo Tabu me drodrova na nodra bula me vaka na dra ni drodrova e dua na taba ni kau. Ni bera ni mate o Jisu, a yalataka vei iratou na nona sa yalataka ni ena tala mai vei ira na Yalo Tabu, a tukuna tale ga vei ira me ra wawa vata mai Jerusalemi, me ra ciqoma na kaukauwa ni solibula ena kauta mai na Yalo Tabu. E muri ni ratou sa wawa vata na tisaipeli e dua na rumu levu, a lako mai vei iratou na Yalo Tabu ena dua na sala e matalia. Taumada eratou rogoca e dua na rorogo me vaka e dua na cai ni kaukauwa, ka vakasinaiti ena vanua taucoko. E sa qai raica na yameyame ni bukawaqa ni sa davo tu ena uludra kece. Era kila yadua ni sa vakasinaiti ena Yalo Tabu, baleta ni sa vakilai na duidui e sa yaco e lomadra. Ena veika me kauta na tani na cani ni Yalo Tabu, na nodra rerere makawa kei na nodra vakarau ni vakasama makawa. Na bukawaqa ni Yalo Tabu a vakama na nodra valavala makawa, na ivalavala ca kei na kocokoco, baleta ni oti ya era veisau na tisaipeli oqo. E dua na ka a solia vei iratou na Yalo Tabu, vakasivi oya na loloma ni Kalou vei ira na tani. Na loloma oqo e sega dua wale ga na Yalo Tabu ni dua e vakilai. Ia e dua ka waidina me vaka ni da wasea na loloma ni Kalou vei ira na tani. Oqo e dua vei ira na imatai ni vua ka na vinakata na Yalo Tabu me tubu ena nodra bula. O Pita ka dua vei iratou na iliuliu, ka vakadeitaka ni Yalo Tabu a solia vua e dua na loloma kei na kauwai vakaoqo ena yalona, me baleti ira kece ka tukuna vei ira na matadra kece ni o Jisu e Luve ni Kalou, o Jisu nona sovara kina Yalo Tabu me vaka na ka sa yalataka oti. Ena siga oya e lewe 3000 na tamata era yaco mera lotu vaKarisito, baleta ni vunau vakaukauwa sara ga o Pita ena veivuke ni Kalou. Ni ratou sota ena veisiga na lotu vaKarisito vou oqo e dua na valenisoro mera qarava kina na Kalou. E dua na siga ni rau sa lako tiko yani ki na valenisoro o Pita kei Joni, rau lako siviti koya e dua na turaga lokiloki ka se bera vakadua ni lako ena nona bula. Ena veisiga yadua e dau dabe tiko na kabakaba ni valenisoro ka dau kere ilavo. Ni rau sa lako siviti koya yani o Pita kei Joni, a vakasucuma vei rau na Yalo Tabu e dua na yalo ni loloma dina kei na kauwai e lomadrau. Baleta na tamata oqo, e rau kaya vua e sega vei keirau na siliva se na koula. A rau qai kaya vua na daukerekere, ena yaca i Jisu na kai Nasareci, tu cake ka lako. Era qai taura na ligana na tamata kece ga ka laveti koya cake. Na qurulasa oqori ni se bera vakadua ni lako, e vakasauri ga, e vaqaqacotaki ena kaukauwa ni Kalou. Ni raica na turaga oya ni sa rawa ni taubale, e sega wale ga ni kaya vinaka vakalevu ka mani lako yani. E sega, e sega. E kaya na nona vosa ni a lade, a rika, baleta ni sa kurabui sara ga na cakacaka ni Kalou ena nona bula. E dina sara ni da raica na rawa na tamata kece era sarava tiko, ni sa cakacaka tiko na bula nei Pita kei Joni na kaukauwa ni loloma ni Kalou. E vuqa era dau lako siviti koya ka vuki tani, ka sega ni veikauwaitaka. Ia na Yalo Tabu a solia vei rau na tisaipeli oqo e dua na yalo ni loloma kei na kauwai. E tukuna tale ga vei keda na iVola Tabu, o ira kece na lotu vaKarisito era kauwai mera sotava taucoko na veika era na dreva me kena vakaraitaki. Kevaka e dua vei ira na lotu vaKarisito e vutuniyau e tiko vua eso na qele ka sega ni na dreva, ena volitaka ka kauta mai na ilavo vei ira na tisaipeli ka kaya, raica, wasea na ilavo oqo, wasea ka kauta vei ira na lotu vaKarisito e dravudravua. E sega gona ni dua vei ira na lotu vaKarisito e dravudravua, baleta ni ra veilomanitaka ka veiwaseitaka na ka era taukena. Era rairai voli madrai ena ivovo ni lavo. A kaya na iVola Tabu ni a tauyavutaka e dua na ilawalawa tagane me ra lako wavokita ka soli kakana vei ira na lotu vaKarisito ka ra vakaleqai tu. Vakabibi o ira na yada ka sa mate na watidra. Ena gauna oya e sega ni lako ki cakacaka na marama. Kevaka ena sega ni dua na watimu se dua na luvemu uabula me qaravi iko vale, o na tu sara tu ga vakataki iko? Ia era na sega ni sotava na yada na lotu vaKarisito na leqa oqo. Na levu ni nodra kauwai na lotu vaKarisito era wasea vata na kedra kakana kei na nodra iyau ena yalo e marau. E dina ga e kaya na iVola Tabu ni gauna era raici ira kina na lotu vaKarisito oqo ko ira na tamata kece ga era kaya, raica, sa dua na nodra veilomani, a raica rawa ni sa vakatubura tiko na Yalo Tabu na vu ni loloma ena nodra bula. Na nodra itovo ni loloma sa yaco me dua ga. Era sarava kece me baleti ira na lotu vaKarisito taumada oqo. E ka ni rarawa ni a sega ni vaka oya vei keda na lotu vaKarisito nikua. E dina ga ni dodonu me vaka kina, de e dua ena dreva mo vakatara me drodro mai vei iko na Yalo Tabu, sala vata kei na loloma kei na kauwai ni Kalou me baleti ira kece na tani, me ra rawa ni tubu kina vei iko na vua ni loloma. Vinaka. Na iotioti ni vunau, na noda ulutaga nikua e vinakata e dua na dauteitei me vuavuai na nona itei. Noda lesoni e kau ga mai na Joni wase 15 tikina e 1 ki na 17, Efeso wase 2 tikina e 10, Cakacaka wase 1 tikina e 17, ka 2 ni Korinica wase 5 tikina e 20. Na cava e dau vinakata vakalevu na dauteitei? Na vuana. O koya ena cakava na veika kece e rawati kina kau, e rawati kina vua ni kau me rawa ni vua vakalevu. Me vaka e dua na dauteitei, e vinakata tale ga na Kalou me ra vua tale ga na luvena. Sega ni vuataka na mago se na jaina. E duidui na mataqali vua e vakasaqara tiko na Kalou. E dua na mataqali vua e vinakata na Kalou me raica sa i koya na cakacaka vinaka. Efeso wase 2 tikina e 10, ni da sa nona cakacaka, sa caka me da tu vata kei Karisito Jisu, me ia na ivalavala vinaka, o koya sa vakarautaka e liu me da kitaka vaka kina. E rawa beka ni o vakasamataka na sala eso o rawa ni cakacaka kina vua na Turaga? Talei rawarawa vei ira na itubutubu, vukei ira na wekada, sikovi ira na tauvimate kei ira era tiko valeniveivesu, soli ka vei ira na vakaleqai tu kei na so tale. E namaka vei ira na luvena me ra qaravi koya baleta ni da lomani koya. Na cava o sa cakava tiko vua na Turaga? E dua tale na mataqali vua e vinakata na Kalou me raica oya na yalovinaka. Na vua ni Yalo Tabu e vakamacalataki tiko ena Kalatia wase 5 tikina e 22 kei na 25. Ia na vua ni Yalo Tabu na yalomalua kei na lewai koya vinaka. Sa sega na vunau sa cudruvi na veika oqo. Ko ira era ni Karisito Jisu era sa vakota ki na kauveilatai na itovo vakayago kei na kena dodomo ca kei na gagadre ca. Kevaka eda sa bula ena Yalo Tabu, tou lako voli ga ena Yalo Tabu. E dua na mataqali vua talei duadua e vinakata na Kalou mai vei ira na luvena, oya me da rawata na yalo vei Karisito. Ni da wasea na itukutuku vinaka, ena drodro mai vei keda na bula ni Turaga. O sa wasea tiko beka na vosa ni Kalou vei ira na tani me ra kila kina na Turaga? Cakacaka wase 1 tikina e 8, ia dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, ia dou na qai noqu vakadinadina mai Jerusalemi, Jutia kei Samaria, ka yacova na iyalayala kei vuravura. Karua ni Korinica wase 5 tikina e 20, ia keitou sa matataki Karisito, ka sa vakamamasu tiko na Kalou ena gusu i keitou. Keitou sa vakamasuti kemuni ena vuku i Karisito, mo ni veivinakati tale kei na Kalou. Eda na vua vakacava? E dua ga na sala me ra vua kina na tamata lotu vaKarisito. E kaya o Jisu ni dodonu me da tu vua. Na cava na ibalebale ni noda tu vata kei Jisu? E kena ibalebale ni, matai, mo vakabauti Jisu me nomu iVakabula mai na nomu ivalavala ca. Cakacaka wase 16 tikina e 31. Karua, talairawarawa ki na nona ivakaro baleta ni ko lomani koya. Joni wase 15 tikina e 10. Katolu, vakatusa na nomu ivalavala ca me kakua ni dua na ka e tu tawasei kemudou mai vua na Kalou. Same wase 66 tikina e 18. Kava, vakasaqara na nona veivuke ena veisiga yadua. Na iVosa Vakaibalebale wase 3 tikina e 5 ki na 6. E sega ni cakava kece na lotu vaKarisito na veika oqo. E so era kaya ni ra lotu vaKarisito, ia era se bera vakadua ni ciqomi Jisu me nodra iVakabula mai na nodra ivalavala ca. Era sega ni tabana dina. E so tale era sa ciqomi Jisu me nodra iVakabula, ia era sega ni talairawarawa ki na nona ivakaro, era sega tale ga ni vinakata me ra biuta laivi e so na ivalavala ca. Era sega ni, ena vua beka na tabana oqo? Joni wase 15 tikina e 4, a kaya o Jisu, me vaka sa sega ni vuara na tabana, kevaka sa sega ni sema ki na vaini, dou na sega tale ga ni rawata, kevaka dou sa sega ni tiko vata kei au. O ira na lotu vaKarisito oqo era sa vaka na tabana ni guava oqo, sa na kolotaka tani. Era sega ni vua. A kaya o Jisu, dou sa sega ni rawata e dua na ka kevaka dou sa tawase tani vei au. Joni wase 15 tikina 5 ki na 6. Na dauteitei e qaravi ira vakacava na veitabana? Na cava e cakava na dauteitei vei ira na tabana era sa vua? Joni wase 15 tikina e 2, a kaya o Jisu, na tabana kece ga sa vua, sa samaka ko koya me vua vakalevu cake. E lomani keda vakalevu na Kalou na Tamada. E vinakata o koya meda vua vakalevu. O koya gona e dau samaka vakavinaka o koya na noda bula me kauta laivi na veika eda malumalumu kina. Na isau ni da sema tiko ga. Joni wase 15 tikina e 7, a kaya o Jisu, kevaka dou sa tu vei au, ka tu vei kemudou na noqu vosa, dou na qai kerea na ka dou sa vinakata, ka na vakayacori vei kemudou. Ni da sa tu vata kei Karisito, ka sa bula vei keda na nona vosa, eda sa tekivu vinakata na veika e vinakata na Kalou. Same wase 37 tikina e 4, eda na ciqoma na veika eda kerea. E dua na vuna e vakayagataki kina o Jisu na italanoa ni vaini kei na tabana. Joni wase 15 tikina e 11 a kaya, au sa vosataka vei kemudou na veika oqo, meu sa marau tiko ga ena vukumudou, ka me sinai na nomudou marau. Eda vinakata kece meda marau, se vakaevei? Na mataqali tabana vakacava o iko? O iko beka sa tu vata kei Karisito? Kevaka e dina vei iko oqo, o na vua vakalevu, cakava na cakacaka vinaka vua, vakaraitaka na vua ni Yalo Tabu ena nomu bula, ka na rawa vua na Kalou me vakayagataki iko mo rawata kina na yalo ena vukuna. O cei ena nona na lagilagi? A ka oqo sa vakalagilagi kina ko Tamaqu, ni dou sa vua vakalevu, ka dou na qai noqu tisaipeli. Joni wase 15 tikina e 8. Ni o vua vakalevu, ena rokovi na Kalou, o na vakaraitaka tale ga o nei Jisu. Me vaka sa vakatusa oti na noda italatala qase ni yabaki ni vuavua ena yabaki oqo. Keimami sa nuitaka na gone ni na veivuke vei keda yadudua, vakamatavuvale, vakaisoqosoqo lotu na veika keimami vakaitavi kina nikua. Eda sa kerea sara tiko na noda italatala qase me mai vakacavara ga vei keda na noda soqoni ena mataka nikua. Aleluya. Aleluya. Da vakasausau mada vua na Kalou ena siga levu edaidai. Da vakavinavinakataka na nona vosa voqa tiko vei keda ena mataka nikua. Ka bibi na noda sema vata kei na Kalou. Era kacivi keda tiko na itabagone nikua. Keda meda kila ni o keda eda taba tiko ga ni vaini. Na taba ni vaini e sega ni rawa ni bula vakataki koya. Rawa ga ni bula na tabana kevaka e sema tiko kina vuna. Jisu na vu ni vaini. Dua na ka bibi na noda sema tiko na noda bula ki vua. Me rawa ni drodro tiko mai vua na bula, me rawa ni da bula kina, rawa tale ga ni basika kina na vuavua vinaka ena noda ilakolako ni bula ena veisiga. Au kerei tou tiko na matasere mo ratou gole mai cake ena mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinakataka tiko na itukutuku eda rogoca tiko ena mataka ni siga edaidai. Baleta na veika ga o kaburaka o na tamusuka. Na sega ni dua na lai tamusuka tale na ka e a sega ni kaburaka o koya. Da vakavinavinaka kina ena mataka ni siga edaidai, kevaka o kaburaka tiko na veika vakayalo, o na tamusuka tale ga na vua ni veika vakayalo. Kevaka o kaburaka tiko na itovo vakayago, o na tamusuka tale ga na vua ni itovo vakayago ena mataka ni siga edaidai. Da lako tiko mai na mataka nikua, se gauna vinaka, se draki ca eda sota kaya tiko, dua na ka bibi meda vulica, meda vakavinavinakataka na Kalou. Da sokalou vua na Kalou, da vakavinavinakataki koya. Baleta na Kalou oqo e Kalou yalovinaka, Kalou yalololoma, Kalou dau veivosoti, Kalou tale ga e dau veiciqomi ena mataka ni siga edaidai. Au kerei keda meda na tucake taucoko ena mataka ni siga edaidai. Tacake tiko na yaloda vua na Kalou ena mataka nikua. Da lesu tale mai vua ena mataka ni siga edaidai. Ke o vakila na malumalumu, o vakila na druka ena mataka ni siga edaidai, lesu tale mai vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ena ciqomi iko o koya, ena vosoti iko, ena vakaukauwataki iko tale ga ena mataka ni siga edaidai. Vanua ga eda tu kina ena mataka nikua, ra liutaki keda tiko na matasere ni tabagone ena mataka ni siga edaidai. Dua na bula tiko ni sokalou, da vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Jisu me noqu, Jisu me noqu. Sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali ni leqa kece ga. Jisu me noqu. Me noqu. Digitaki Jisu ena siga levu edaidai. Jisu me noqu. Sotavi au. Sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali ni leqa kece ga. Laiva na sere oqo me nomu sere ena siga levu edaidai. Digitaki Jisu ki na nomu bula. Me noqu. Me nomu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Takataka vurevure nomu veika kece ga. Me noqu. Sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali, na iwali ni leqa kece ga. Au kaya io, io. Vanua ga tu kina ena siga levu edaidai, ke o digitaki Jisu, laveta cake na ligamu ruarua. Au kaya io. Vakaio vua. Io. Vakaiotaka na nona veivakabulai, nona veisereki, nona veivakaukauwataki. Vakaiotaka na nona loloma ki na nomu bula ena mataka ni siga edaidai. Vakila ni sa toso tiko na Kalou na Yalo Tabu ena keda maliwa ena siga levu edaidai. Me kauta mai na veisereki, kauta mai na veivagalalataki. Kauta mai na veilaveti cake ena nomu bula ena mataka ni siga edaidai. Vakatara na cakacaka ni Yalo Tabu. A vavala tiko ena yaloda ena mataka ni siga edaidai. Digitaki koya. Vakaio vua. Se vakacava na druka, se vakacava na malumalumu. Vakaio vua ena mataka ni siga edaidai. Au kaya io, io. Au kaya io, Turaga. Au kaya io, Turaga. Au kaya io, io. Au kaya io, io. Au kaya io, io. Au kaya io, Turaga. Au kaya io, io, Turaga. Au kaya io. Aleluya. Vanua ga tucake tu kina, dolava tiko na yalomu vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka sara vakalevu na nodra bula na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Ira na itabagone, Turaga, era tu cake ena nomuni serau ena siga edaidai, ni keimami sa rogoca oti na nomuni vosa. Keimami sa lako mai, Turaga, vakaio vei kemuni. Keimami kila, Turaga, ni sa i kemuni na itakataka, na ivurevure ni neimami veika kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na siga levu edaidai, keimami vakavinavinaka. Keimami rogoca tiko Turaga na nomuni vosa. Me keimami vakaitovotaki keimami Turaga ena vua ni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na vakasucuma ki na yalo i keimami ena siga edaidai. Sovaraka Turaga na nomuni loloma ki na mata ni yalo i keimami. Ni vakavurea Turaga na reki, na vakacegu kei na marau. Me sa basika na neimami bula ena vuku ni neimami lakolako vata kei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami na qaravi kemuni ena yalo e marautaki kemuni kei na yalo e vakavinavinakataki kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na qaqalo ka ligamuni ko ni na tatara ena yalo i keimami ena siga levu edaidai. O ira malumalumu ni vakaukauwataki ira. Ni veivakayaloqaqataki ena siga edaidai. Ni vakadodonutaka Turaga na veitikina e veve, ni vakalogaloga vinakataka na veitikina e sukusukura. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na vakararamataka na veitikina e butobuto. Ni veisautaka na yalo i keimami, veisautaka Turaga na neimami itovo, neimami ivalavala. Vinaka vakalevu Turaga ni vakasinaiti keimami ena Yalomuni na Yalo Tabu. Me keimami sa vakasinaiti ka vakaukauwataki kina na veisiga Turaga, me keimami sa lako tiko ena vua ni Yalo Tabu kei na isolisoli ni Yalo Tabu mo ni sa vakayagataki keimami kina. Me rawa Turaga ni yaco me keimami vurevure ka idewadewa ni veivakalougatataki vei ira Turaga era lewe vuqa era bula vakavolivoliti keimami. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami na yaco me keimami na cina rarama. Keimami na yaco tale ga Turaga me keimami na masima tuituina ena veivanua Turaga keimami na bula kina. Neimami bula Turaga me vakataka Turaga e dua na koro e tara toka ena ulunivanua. Me raica na tamata kece ga na neimami ivalavala vinaka kece ga me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vakalougatataki ira na nomuni tamata ena siga levu edaidai. Ni laveti ira cake Turaga, ni veivakayaloqaqataki. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni veivakabulai vei ira sega Turaga ni ra vakabulai. Me sa tatara na Yalomuni na Yalo Tabu ki na nodra bula. Me rawa Turaga ni ra vakadinadinataka na nomuni veisereki kei na veivakabulai sa lako duadua ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni siga levu nikua, keimami sega ni guilecava Turaga. Keimami vakalesuya na lagilagi, na vakavinavinaka vei kemuni ena vinaka ni nomuni vosa ko ni sa vosa kina vei keimami, vakaragitaki keimami, vakaukauwataki keimami, me keimami sa vakataudeitaki kina ena siga levu edaidai. Keimami sa masu tiko Turaga ena siga levu edaidai, kerea tiko na nomuni loloma, kerea tiko na nomuni vakacegu, me sa salavata tiko keimami ena veisiga kece ga. Keimami sa cuva tiko ka masu vakavinavinaka, masu tiko ena yaca i Jisu na neimami Turaga, sa mai yaco me neimami iVakabula uasivi dina talei duadua ga. Emeni. Da vakavinavinaka sara vakalevu ena siga levu nikua. Vakasausau vakalevu mada vei ira na itabagone ena itavi vinaka era vakaitavi tiko kina ena siga levu edaidai. Dua tale ga na vakasausau levu vei ira na qasenivuli era veivakatavulici tiko. Dua tale ga na vakavinavinaka vakalevu sara vei ira na itubutubu era kauti ira tiko mai na gone ena veiyakavi taucoko me ra mai vakatovotovo ena World Harvest Centre. Au na kerea me na laga tale mada vei keda e dua na sere, koya laga ena gauna ni soli. Eda vakavinavinakataka tiko o ratou na dauvunau ena siga levu edaidai. Eda vakavinavinakataka tiko na veivakayagataki ni Turaga. Ena mataka lailai a lagasere kina o Emosi Junior. Ia. Sere kina. Tou lagasere tale ya? Ko na sere ya? O, ia, okay. Lagasere tale ya. Okay, okay, okay. Ia. Qo ratou a laga na lotu vavalagi. Ia, na sere qo dau laga o Emosi. A liu tiko na matasere i ke. Ia, qo o luvena. Ko sa na lagasere tiko me na taura tiko na vanua dau solo kina o tamana. Me na solo tiko vei keda nikua. Da raica rawa da lotu vakaviti. Au vakabauta ni da na vakauqeti kina, da na vakayaloqaqataki kina ena siga levu edaidai. Stay connected to the tree of life. Stay connected to the way that is right. Stay connected to the creative power. Stay connected to God. The choir, won't you time till your journey's end. Oh, stay. Try for good in all that you do, and strive to gain more than a few, and strive to please, to please the Lord above all. Stay connected, stay connected to God. Connected, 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 connected. Stay, yeah. Stay connected to God. Yeah, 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 yeah. Say yeah, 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 yeah. Stay connected to God. Okay, church, right now we'll switch the rhythm up a little bit to 1 Corinthians 9, the Bible says, so sit back, relax, and let the joy of ministry have it. Kids, you ready? Stay connected to the one that's right. Stay connected to the one that's right. Gotta keep me eye on the prize. Keep me eyes on the prize. You gotta stay, stay, stay connected. Stay, stay, stay connected. You gotta stay, stay, stay connected. Stay, stay, stay connected. You gotta stay connected to the one that is right. You gotta stay connected to three eyes on his eye. The devil is a liar, but me God give me power, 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 power. Stay, stay, stay connected. Stay, stay, stay connected. You gotta stay, stay, stay connected. Stay, stay, stay connected. Stop for a while, just look around you. I said you are trouble, you to Almighty. Gonna, brother, with me, I'm gonna, brother, with you. He come on the road to the system too. And the leaves, the trees, the birds, the bees, the love, the peace, the wheat, the seeds, the old, the teeth, the youth, the needs. And I sing about the mother, but I'm singing about the hands on connected. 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 Stay. Stay connected to God. Da vakavinavinaka sara vakalevu na sere totoka ya. Kila na siga levu na lotu na mataka lailai da kidavaki iratou tiko na vulagi. Eratou lako mai Papua New Guinea. Ka vaka tale kina na vulagi eratou lako mai Solomone, eratou na italatala, tou tiko vata kei keda ena lotu oqo. Au vinakata tale ga meu cakava e dua na veikidavaki nikua vua na turaga na Qaranivalu. Lotu tiko vata kei keda ena mataka ni siga daidai, da vakavinavinakataka na nodra bula. Da mai veitokani tiko ena siga daidai, o ni sa kidavaki tiko ena bula vinaka kei na vakanuinui vinaka ni na vakalougatataka na Kalou na nomuni bula kei na bula tale ga ni nomuni veiliutaki ena siga daidai. Sa nuitaka ni sa na vukei keda tiko na Kalou ena soqoni oqo, ka me na vakalougatataki keda tiko kina na Turaga. Vakarau laga tiko oqo na sere, na iotioti ni sere. Kerea meda na tucake taucoko ena yakavi, ena siga levu edaidai. Na laga tiko vei keda na iotioti ni noda sere ni da suka tiko ena siga levu edaidai. Kau kerea me tacake tiko na yaloda vua na Kalou ena siga levu nikua. Laga tiko vei keda na iotioti ni sere mai vei iratou na matasere ena siga levu edaidai. Me laveti, o me laveti. Sa dodonu na Kalou, sega e dua me uasiviti kemuni. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Aleluya. Dua mada na vakasoso levu vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Sa suti kei na noda soqoni, vinaka sara vakalevu ragone. Ni qai mai sota tiko ena veimama ni 3 ni mataka na kana pizza. Vinaka sara vakalevu.